Ydych chi'n eog o brynu dillad rad, gwisgo nhw unwaith a byth yn gwisgo nhw eto? Wel, falle bod chi wedi cyfrannu at ffasiwn brys. So beth yw ffasiwn brys, neu fast fashion? Fi wedi gweld llwyth o bobl yn sôn am y broblem yma yn diweddar. Mae dillad ffasiwn brys yn cael ei gynhyrchu yn gyflym ac yn shape iawn. Maen nhw'n cael ei wisgo mond unwaith neu ddwywaith gan y ddefnyddiwr cyn cael ei daflu o'r bod trends ffasiwn yn newid. Mae'n fodel sy'n hollol anghynaladwy. Yn syml, mae'n ango gormod o brynu ac yn achosi llwyth o wastraff. So, just i helpu you guys and gals allan, dyma top tips fi i siopa'n fwy cynaladwy ac ail ddarganfod eich wardrobe. Tip rhif 1. Mae'r newid yn dechrau yn eich cwpwrdd dillad chi. Edrychwch yn eich cwpwrdd. Mae'n amser ail ddarganfod dillad chi di anghofio amdano. Os chi heb gwisgo rhywbeth am fwy neu blwyddyn ac ddim yn mynd i wisgo eto, allwch chi werthu nhw ar-lein neu roi nhw i siopau elusennol. Tip rhif 2. Prynwch dillad o safon fydd yn para. Mae un reol gyrfi pan fi'n prynu dillad newydd. Mae rhaid iddyn nhw'n cael ei wisgo fwy na 30 o weithiau, neu fi ddim yn prynu nhw. Simple. Cofiwch i brynu pethau sydd yn timeless wardrobe staples fel hwn, sydd â longevity ac ddim yn mynd allan o ffasiwn. Tip rhif 3. Adnewyddwch hen ddillad. So, chi'n teimlo'n bach yn creatif. Mae pethau fel adio botynau newydd i jeans, adio patches i ddillad a'r tie-dye trend yn eitha poblogaidd nawr. Just gofynnwch beth yw'r pwynt prynu newydd pan allwch chi newid hen ddarn o ddillad sydd angen new lease of life. Tip rhif 4. Siopwch am ddillad ail law. Mae yna loads o lefydd ar-lein allwch chi prynu stwff amazing ail law. Os chi moyn vintage Tommy Hilfiger, rhywbeth o All Saints, neu os chi mwy o berson Gucci, mae e gyd ar-lein am fraction y pris gwreiddiol. Mae hefyd yn bwysig i chi ddilyn influencers a brands sy'n cefnogi siopa cynaladwy, i helpu gyda bach o ysbrydolaeth ac i cadw chi ffwrdd o culprits gweitha stryd fawr. A tip rhif 5. Llogwch dillad ar gyfer digwyddiadau arbennig. Fi wastad wedi dweud bod fi a champagne taste on beer money. Fi yn fyfyriwr, so fi'n usually skint. Mae hwn yn broblem enfawr pan mae'n dod i ddewis siwt, gwisg posh neu ffrog ar gyfer achlysur arbennig fel proms, uni balls neu priodas. Mae bron 20% o bobl ifanc yn honni bydden nhw byth yn gwisgo'r llenfel rein mwy nag unwaith ac mond prynu nhw ar gyfer un achlysur yn unig. Top tip i chi. Llogwch eich dillad heb dalu pris enfawr. Mae hyn yn golygu bod chi'n edrych yn amazing, does dim byd yn cael ei gwastraffu, ac mae'r dillad yn cael ei gwisgo tro ar ôl tro ar ôl tro. Sorted. So, os o'ch chi ar fi'n prynu dillad heb angen ac yn bwriadu cynyddu epidemic ffasiwn brys, stopiwch.